ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا. اللهم أسألك علما نافعا ويقينا صادقا ودينا قيما. يا معلم سليمان، يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. يا ربي تروجيا ما قبول بك وتقنهم معفوك تباد شبي مبارك معلوت ما عذابك جماعة ما وأهل إيماني. يا ربي قنه أمة محمد عفوك تستار خلمك الدنيا آخرت يا ربي. يا ربي تمبني ساجوان إنساني تهرشفي رمضان تو آزادك يا ربي. تمبقي جوان كوريت وأنا آزادك يا رب العالمين. تقنه معفوك يا ربي. تراويحي ما والميجي ما وذكري ما قبول بك يا رب العالمين. يا ربي تبكي مقالك رمضان بين يا ربي. ستار أخو المكال دنيا آخرتي محجوبنك يا رب العالمين. ما فديك أردر نخت حضور أخو بيخمبر خد آمن أمين الحمد لله رب العالمين. بلي درسما إيرو دسبيكي دخل على رجاء وتبدأ قبولك جاردن. وتعالى عز وجل قل هم أو تبدأ عفوك خلك ما إيرو بيگومان مها رمضان دا تشتكي موزن چێبوویەت زمانی پێخەمبەر دا عليه الصلاة والسلام. ئەو تشتێ گوت زمانی رسولی ئەکرەم دەچێ صلى الله عليه وسلم ترازیە حەق و باطل دەگیش کرد. باطل دا عرضی و حەقی رابوو. دەولەتە ئیسلامی سەرکەت و دەولەتە کوفرێ شکەناند. ئەو ستریا کوفرێ و شرکێ ربی عالەمی تەویاند. وخدي تعالى عز وجل بلاوان خستا ناف شعبي واندا. وكا دمها رمضان دا صالة دوا دا پشتی هجرتا پیغمبر عليه الصلاة والسلام مدينة منور حفظه رمضان دا. پیغمبر المدينة بو عليه الصلاة والسلام رسول خدا بهيست گو ابو سفيان گو تيناس کرن صخرة كري حرب. بري خدای شامي شامي فتي عليكم السلام. الشامي فتي كاروانك بيريا. كاروانك مالي مكي قش بيريا. أرزاقي وان جنمي وان زادي وان ملكي وان. چه تجارته هي أبو سفيان الشاميتي. الشاميتي پیغمبر عليه الصلاة والسلام بيز قوتي رسول أكرم بخو صحابي خو 300 حب 300 تشتاق دركتنا. چونکو اختيگو جمكه دركتن مشركة مالي وان بر مشركة خاني وان بر سلام. مشركة تشتكي أهل إسلامي بفنشتن تمام دست داين سري. پیغمبر عليه الصلاة والسلام تخواست في حقي هناك فقريني. و درزيا وستريا كافران بشكنني جبوي هو جارة كذي سري خوراكن. ودرسك بدي واد ابن عبرت اجتمام مشركي عليكم السلام تمام مشركي دوي بولجيدا. رسول أكرم صلى الله عليه وسلم درت كذي أفي هناك بهيزي معاوية تديت عربا كاروانا جيرت بيجن بمحمد كاراتا كريا و إيريش بكي تكاربي رياخ بوغهارا. بجنا أبو سفيان تشتهبي محمد دركتي أو هفالي خوا كارا خو بك. عليكم السلام. پیغمبر در كفي صلى الله عليه وسلم درت كفي معاوية جي رياخو دقيشتكي رياخو دقيشتكي حتى جو پیغمبر الصحابية رشيورا وكر حبابي كوري منذر خدي جرازي بي جو يا رسول الله جو أمي بيراخنا بيشت خدا بلا نجهن آفي. لا بير بيشت مبن أميت أورتاوا بي آفي دبن جوي أماناكي نهن بكي آفي. وقتی گو مشرک مکه ابو سفیان هنگا مشرک بو. چت که ضمضمي غفاري نبي ضمضمي غفارية مشرك بو. بيخم معاوية أو شيان مكة جورنا هوارا مفا. ومحمد كتيب هوالي خوبا ويدس دين السر في كاروانها في تجارتها في أم في مالها تسليمي وانكت. أهل مشركي مكة دركتن. گوزاتن ام روك هالو تقرن. گو محمد هم ام جي عاجزن. ايرو گوتي ام مدي چفيك اب كفر كي بقرن. هم هم مالي خوش وابستينن وهم امي واد مدينة دمي كوكا نراكن. رسول اكرم صلى الله عليه وسلم دبهيزي گو مشرك وجا. Derneketine savaşê, derneketine herb û cengê, derketine vî malê ha bibin û malê van feqîra vegerên. Malê ku li Mekkeyê hiştî ji xwe re birin pê ticaret kirin, pêxember vî malê han ji wan bistênê. Û tiliya wan têxê çavê wa de di ji bo wî car din jî serê xwe raneke. Aleyhi salatu weselam bihîst ku ji muşrik kar û barê şerekî mezin dikin. Şerekî mezin kî ne? Şerê mezin 1000 û tişteka bemberî hinek sehabî kiram. Resulê Xwedê Teala ehlê Medînê kom kirin û muhacir kom kirin û got ku ka hûn çi dibêjin? Hezretî Ebu Bekir radiyallahu anhu Xwedê jê razî bê dilê pêxember xweş kir got ya Resulallah em bi te re ne li ser xweşiyê û ser te'liyê ser tengahiyê ser ferehiyê. Tu herê ku dê min pey te ne. Pêxember got Xwedê xêrata mezin kê. Ew Bekir Sidîq û Umer jî gotine got wilo te serî xist dilê pêxember de êno em bi te re ne ya Resulallah. Pêxember gelo çi dixwazî, çi tekî dixwazî? Rabû yek hebû nav gotinê Miqdad û Ibn Eswed got ya Resulallah got wellahî tu berê me bidê Birkil Ximat, Birkil Ximat cîke li Yemenê ye. Got berê me bidê wê dê bi dûrbûna wê û zehmetbûna wê em li pey te ne ya Resulallah. Em bi xwe û zarokê xwe û îyalê xwe em li pişta te ne ya Resulallah. Ya Resulallah. Ku Xwedê Teala Ezze ve Cel emrî Musa kir here erda mubarek. Got Yehûdiya Yehûdiya got Musa got her tu Xwedê Teala şer bikin em ê vir rûnin. Got ya Resulallah got em werê nabêjine te em bêjin ya Resulallah here şer bike tu Rabbê xwe em bi te re ne. Pêxember aleyhi salatu selam lo kêfa wî hat vêca Se'dê kurê Muaz Seyidê Ensariya ye, Seyidê ehlê Medînê ye û ku bêjê em bêjin rihspiyê wa ye. Fêm kir pêxember mesajekê dixwaze bigihînê got ya Resulallah sankî tu mesajê ji me re digihînê got erê walla hûn ehlê Medînê ne ez naxwazim tiliya we têkeve sewaşê de got ya Resulallah me îmam te aniye. Îmam Xwedê aniye û Xwedê em te re ne, bi xwe û zarokê xwe û îyalê xwe û mulkê xwe bi te ve ne ya Resûlallah. Aleyhi selatu weselam sehabî kom bûn 300 û kusûr kom bûn gihana cihê Bedrê gotinê Bedra mizin. Ev sewaşa herba yeka di navbeyna Îslamê di navbeyna kufrê de. Kî xalib bê serket û hesabê were jê kirin. Kî mexlûb bê bişkê ew ê serî bitewê wê zeîf û qels mînê. Aleyhi salatu weselam Resulê Xwedê Teala leşkerê îmanê û leşkerê kufrê digihine Bedrê. Digihine Bedrê di vir de Xwedê Teala ayetekê dibêje İz testağithuna rabbakum festecaba lekum. Bêje wextê hûn hawar dikin Xwedê Teala û Xwedê Teala Ezze ve Cel bi hawarê we hat û got İnnî mumiddukum bi elfin minel melaika û got netirsin ez ê 1000 meleketî bo deşînim. 1000 meleket hatin ji bo tethbîta wan li ser îmanê. Ji bo manewiyatê wan bilind bê. Ji bo cegerê wan asê bê. Ji bo hîç tirs dilê xwe sehabê kiram de nemîne. Têne qarşî hevdû destpêkê de vê gelî bira berî vê nake em vir bisekinin meta pêxember Safiya Xwedê Teala jê razî bê li Medîne Mekkehê ye xewnekê dibîne û apê Ebbas jî hinganî li ser kufrê bû li Mekkehê ye. Safiya dibêje min di xew de dît meta pêxember min di xew de dît stêrik ji ezman dikeve. Got çirûskê wî stêrikê agirê wênakê dikevine her malê muşrika de. Malek bê agir namîne. Rabû Ebu Ibn Abbas, Hezretê Abbas apê pêxember gote muşrika ku hal û mesele ya. Xwedî tirsim belak ji we re were û ne bemberî biraziyê min e. Ebu Cehlê bêaqil got çê Û goya Ebbas go zilamê we ne bes e bûne pêxember pîrekê we jî bûne pêxember. Ji kî re dibêjê? Ji Ebbas yanî birazî de bû pêxember û pîrekê we jî bûne pêxember. Wehî ji we re jî hatiye. Ku bi Xwedê bawer nakin. Ku ji xwe rûnin bi eqil rûnin. Û Xwedê ez dawiya we dibînim. Vêcê derketin wî sewaşê. Ewlîka kî derkete şer? Utba. Kî? Şeyba. Birî wî. Kî? Welîdê kurê Utba. Ev her sî derketin. Got ya Muhammed, got ka ê weke min bişîne meydanê de em vî şerî dest pê kin. Pêxember aleyhissalatu vesselam Hezretî Hemze derxist qarşî Utbe. Belê Hezretî Elî derxist qarşî Şeybe û Hezretî Ubeyda kurê Haris Ubeydayê kurê Haris qarşê şey qarşê Welîdê kurê Utbe. Av û bav û law her sê derketin. Hezretî Elî û apî Hezretî Hemze belê û me got Ubeydeyê kurê Haris derketina di vê sevaşê de. Hezretî Hemze radiyallahu anhu bêjê nehişt wext neda Şeybe saetey dikuşt. Kafira dît got mezinekî ji mezinê wan ket, pûtekî ji pûtê wan ket. Pûtekî pûtê mezin ket. Yanî ne elmîne mexlûb bin. Elmîne ku muşrik her sewaşê tedil dora xwe bikin. Li eşîrê dora xwe bikin. Utba jî wextê mir Hezretê Elî Şeyba jî kuşt. Hezretê Ubeydayê kurê Haris birîndar bû. Welîdê kurê Utba jî birîndar kir. Her du jî ketine erdê de. Hezretê Hemze û Elî pêv hatin. Ewê muşrik kuştin û hevalê xwe rakirin û sehabî û kafir pev ketin. Û dibêje di nav kafira de jî nîzîkê 70 siwarî heye. 70 siwar bi hespê heye. Wextê em qala 70 siwarî dikim hespê em qala em bêjin wek îro tanqat kin. Peyatî şer eyrî ye û ser hespê eyrî ye. Û di nav sehabî kîram de du tenê evnakê siwarî hespane. Rabbê alemê qewetek dawa Xwedî Teala Rabbul Alemîn manewiyatê wan bilind kir. Xwedî Teala Ezze ve Celle melaiket wa de şiyandin. Pêxember aleyhi salatu vesselam bêjê destê xwe dihilda û duat kir. Got duat kir ku heta ku Pêxember aleyhi salatu vesselam ji duayê wî nake û ji şewata dilî wî nake bêjê cilika ser piştê milê Pêxember cilika wî dikete erdê de. Heta Hezretî Ebûbekir radiyallahu anhu got ya Resûlallah got mizgînîkê bi te dim, mujdekê bi te dim ya Resûlallah we îro me dewleta kufrê me şikenan. Di wê sevaşê de Uqbayê kurê Muît tehdîd da pêxember û xeber ji pêxember re kiribûn aleyhi salatu weselam gotibê te biner ez te kotê bî te bikujim. Wek ser devê ser deveha xwe direvê. Dibêje çê? Dibêje Muhammed ez kuştima, Muhammed ez kuştima. Müşrik dibêjin kurot hêt saxî hêt saxî bê bi Xwedê Muhammed tûkê jî bikujê. Bi hêwile û bê terpilê dikevê. Subhanallah û dimirê. Stûyê dişkê dimirê. Ji tirsa Pêxember aleyhi salatu vesselam. Gotiye tu bikujîm Xwedê bikujî. Ebu Cehil jî Hazretê bêjin Bîlal û Muaz Muazê kurê Cemûh Bê we her du wa jî Ebû Cehil kuştine. Piştî ku savaş xilas dibe, aleyhi salatu vesselam tê sê şeva bi lûr dimîne. Emrî ji wana ki 70 însan dimirin, ji muşrika 70 însan dimirin û 70 êsîr dibin û sehabiyê kîram jî ê ku şehîd çin di wê rojeya mubarek de diriya Xwedê û pêxember de nêzîkiya 14 sehabiya emrê Xwedê kirin. Di sala 622 de ya hicreta pêxember. Sala duwa de hicretê de sala duwa bû ku çûn hicretê wextê wê piştî hicretê em bêjin hicreta pêxember sala duwa bû. Aleyhi salatu vesselam. Di roja 17 Remezanê de ev sewaş çêbûye. Ehlê Mekkehê Ehlê Mekkehê birînê xwe derman kirin. Ew nizanîbû ku şer wê were çêbê. Mezinê xwe dane kuştin. Beyreqa wan dane erdê. Li pey xwe malekî mezin hiştin. Li pey xwe muşrika malekî mezin bê hed û bê hudûd hiştin. Xenîmeka mezin hiştin. Di vir de Pêxember divegerê Medînê aleyhissalatu vesselam bi serbilindayî tê. Aleyhi salatu selam. Û helê Medînê bêhtir jî piştdariya pêxember dikin. Di vir de munafiq çêdibin. Di vir de munafiq çêdibin. Berî ku derkevin di wir de Yehûdî hebûn, muşrik hebûn. Piştî ku pêxember ser ket muzafer bû, xwe kirine musulman. Weke em bêjin weke em bêjin Ubeyê kurê Selûl êdî êdî ji xwe kirine musulman bi derewa ji bo ku pêxember xwe çêkire aleyhi selatu weselam. Di wê di wê sewaşê de di wê meydanê de Resûlê Ekrem emrî laşê wan kir ku bavjine bîrê. Laşê Ebû Cehil û Uqba evê ku zirarek û eziyetek dana sehabê kiram laşê we avêtine wê bîrê. Di vir de Resûlê Xwedê Teala disekinê. Dibêje wa Ebû Cehil, wa Uqba, wa Utbe, wa Şeybe, dibêje wa Welîd. Bê hûn halê xwe dibînin hûn çi halî de ne? Xwedê mizin e wele Hubel mizin e. We dawiya we dawiya xwe dît, dawiya zulmê we dît, dawiya kufrê we dît. Umer dibê ya Resulullah ez li gorî te bim. Got ne mirî ne. Wela dengê te nakin. Pêxember got aleyhi salatu weselam got wellahî ew sax jî bin hal û dengê min nakin. Got ana ana pir dengê min dikin ha dengê min derê wan. Ji bo bêhtir kezeba avşewtê bêhtir gotî Xwedê Teala Ezze we Cel întîqamê ji wan bike. Di hevdehê Remezanê de piştî hecret re pêxember Medînê di sala ev sevaşa çêbû bê bêjî Me'reketul Bedrul Kubra Bedra mezin bû di hinganî de Îslam serket û di hinganî de Xwedê Teala Ezze we Cel zafareke mezin ji hebîbê xwe Muhammed re nivîsa aleyhi salatu weselam jê pê de muşrika Vegeran vê cejnûka dermanê xwe birînê xwe derman dikin kar û barê roja Uhudê dikin û ew jî bû xelebet ji wa re serketin ji bo sehabê kîram bê emriya pêxember kirin çiya berdan ji sehabiya 70 hafiz Quran şehîd çûn diriya Xwedê Teala de Xwedê Teala şehîd nivîsandin li vir de pêxember apê xwe Şehîd dît, Mus'ab şehîd dît, gelek sehabê kiram şehîd çûn, Usmanê kurê Mez'ûn şehîd çûn di roja Uhudê de. Lakin em bêjin di roja Bedrê de gotinê Furqan e. Furqan yani perdeke di navbeyna heq û batil de. Belê weka vê Remezanê bû, di roja hevdeha de bû. Ev sewaşa ha çêbû, sehabê kiram ji way şehîd çûn, ji ehlê Medînê jî Xwedê Teala meqamê alî bidê we, firdewsa mezin bidê we. Xwedê Teala Ezze we Celle me ji xêr û bereketa we mehrûm neke. Vê cihê gerek em ji bîr nekin. Di vê saeta mubarek de em dua ji we re bikin Xwedê Teala Ezze we Celle qedr û qîmetê we hê jî mezin bike. Wek di Remezanê çêbû Rebbil Alemîn me bixê ji wan însana wan dişopînin. Di cîhadê de, di ilm de, di îbadetê de, di cuhdê de, di ilmê de, di xewfa Xwedê Teala de em wek wan bin inşallah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب.